Wayagi d Trans World Radio, Monte Carlo, i kun-iheddren s teqbaylit, ḥassiset tura i rebɛa n ssaɛa imeslayen n lxir s tmeslayt-nwen. Inna-d Ṛebbi, igenni d lqaɛa ad fnun, lameɛna awal-iw ur ifennu ara. Ass-agi d ass aneggaru deg useggas aqdim. Mazal snat swayeɛ kan uqbel ara yebdu aseggas ajdid. Amek ara yebdu fell-awen, kunwi iḥessisen? Ncallah ad yili aseggas n lxir, aseggas yerbeḥ, aseggas n rrbeḥ, lehna, ṣṣeḥḥa. Lmektub i teqqarem, ayen yebɣa Ṛebbi ad yili. Kra yid-neɣ ad nesɛu rrbeḥ, i wiyiḍ ad yili ccer d aɣilif. Aseggas-agi ajdid ifesser zdat-neɣ am ubrid ur nettwaɛfes ara. Kunwi dinna di tmurt n Leqbayel, ɛni ad tebdum tikli deg ubrid-nni weḥd-wen, neɣ ad tsersem afus-nwen deg ufus n Ṛebbi iǧehden, ad teddum yid-s? Ass-agi ad bduɣ ad ken-ḥkuɣ amek i yebda Trans World Radio ɣef i tsellem nnubat s taqbaylit mkul ssebt d ttlata. Amek yiwen ilemẓi yessnen Ṛebbi idda yid-s s laman, ittkel mačči ɣef iman-is, d tamusni-ines, lameɛna ittkel ɣef Ṛebbi weḥd-s ad iqeɛɛed ubrid zdat-s. Trans World Radio ibda deg useggas 1952, yeɛni 1952. Ilemẓi i t-ixelqen ilul-d di tmurt n Waɛraben, isem-is Yeḥya. Di 1948, mi yesɛa 30 sna deg leɛmer-is, iruḥ ɣer tmurt n Sswis ad iḥader i kra tajmaɛt n lmumnin n Sidna Ɛisa. Dinna, imuger sin irgazen n Spanya, i t-iḥellen ad yefk iman-is, ad iḥfeḍ tameslayt-nsen, iwakken ad yesseḥfeḍ i wat tmurt-nsen abrid n Ṛebbi. Yeḥya-nni ur yebɣi ara. Yesɛa ssenɛa, yesɛa tameṭṭut-is, yesɛa axxam lɛali. Acuɣef ara iruḥ ɣer tmurt n Spanya? Acḥal d abrid ixemmimen-nneɣ ur ttilin ara d ixemmimen n Ṛebbi. Abrid i yettheggi Ṛebbi i warraw-is mačči d win i aɣ-iɛejben. Lameɛna yessennet yiwet lḥaǧa, win itebɛen Ṛebbi s lekmal, ulamma yewɛer ubrid-is, bunadem-nni ad yaf kan lbaraka deg-s. Ṣṣbeḥ mi d-iṣubb Yeḥya deg tamacint di temdint n Barcelone, yexṣer lḥal. Ul-is ẓẓayit am igenni iɣummen s usigna. Ur iḥemmel ara tmurt-nni, la wid i tt-izedɣen, ur yessin ara tameslayt-nsen. Lameɛna yessen yiwet lḥaǧa, d Ṛebbi i t-id-iwwin ɣer din. Taswiɛt-nni ur yefhim ara acuɣef, lameɛna ad issen sya ɣer zdat. Mi yeswa lqahwa, icerreq-d yiṭij, ddunit tebda ad tbeddel ṣṣifa fell-as. Iẓra medden merra i s-d-izzin xeddmen s lefraḥ. Acuɣef ara iḥazen netta, mi yella Ṛebbi yid-s? Iẓra tmurt-nni temcaba cwiya ɣer tin i yeǧǧa. Ṭuqqten tizemrin, tičinatin, ɛlayit idurar, lehwa telha. Imken llan kra yid-wen yessnen tmurt Spanya, akken ay tettemcabi ɣer tmurt Leqbayel, ɣas lɛibad i s-izedɣen mxelfen. Dɣa Yeḥya ibda s lebɣi ad yeḥfeḍ tameslayt n lǧens-nni, iwakken ad yesɛu lemwansa. Yuɣal innum tmurt-nni, iḥemmel-itt nezzeh. Netta yekteb taktabt ɣef wayen yeḍran di ccɣel-agi n Trans World Radio. D taktabt-nni i qqareɣ akken i ken-ḥkuɣ. Yeḥya yekteb: Sɛeddiɣ tmenyam di tmurt-nni, dɣa ttwaɛerḍeɣ ɣer tajmaɛt n lmumnin di temdint anida lliɣ. Ssutren-iyi ad sen-heddreɣ s tterǧman, akken ay beddeɣ ɣef iḍarren-iw, bdiɣ lehdur, muqleɣ udmawen n wid yeḥsisen. Iban-d deg wayen i ẓriɣ belli medden-agi d wid i iɛetben. Ddunit-nsen tewɛer, lameɛna sɛan yiwen n sser, yiwen n nnur deg udmawen-nsen, annect ur ẓriɣ ara deg wid yellan berra deg uzniq. Amek ara sen-hedreɣ, nekk yellan kan d ilemẓi, acu ara sen-iniɣ? D nutni i yessnen akteṛ-iw. Dɣa neṭqeɣ, nniɣ-asen: Kunwi tjerrbem Ṛebbi di ddunit-nwen, tesɛeddam leɛtab d aɣilif, d kunwi i ijerrben Ṛebbi akteṛ i t-jerrbeɣ nekk. Acu ara ken-iniɣ, ur tessinem ara ayagi? Deg leɛnaya-wen, ḥkut-iyi kunwi ɣef lemɛacra i tesɛam d Ṛebbi. Wa imuqel ɣer wa, ur yenṭeq yiwen. Imiren yiwen umɣar icaben ibedd, ibda lehdur, yenna-d: D tidet, ddunit-nneɣ tewɛer, aṭas leɛtab ay nesɛedda. Ur ṭuqqten ara iṣurdiyen, acḥal d abrid nella di ccer. Lameɛna nesɛa yiwet tazmert deg-neɣ ur nettwaɣleb ara, alaxaṭer d Sidna Ɛisa i d tudert-nneɣ. Fell-as ay nettkel i kulci, ur aɣ-ittxuṣṣu ara. Daymi di kulci nella d lɣalbin, nerna kter s umsellek-nneɣ i aɣ-isseǧhden. Lefṛaḥ i yesɛa deg wul-is amɣar-nni, iban-d deg wudem-is. Deg taswiɛt-nni i d-yenna Yeḥya, ṭalbeɣ i Ṛebbi ad yi-d-yefk i nekkini laman am wagi, laman ay sɛan wid akk inejmaɛen di texxamt-nni. Ssutreɣ iman-iw, ɛni yessefk-as Ṛebbi ad yi-iceggeɛ ula i nekkini leɛtab d aɣilif, uqbel ara t-ḥemmleɣ annect-agi? Annect at Spanya-agi yessnen Sidna Ɛisa am umsellek-nsen. Laman deg Sidna Ɛisa mačči d ddin kan fell-asen. Laman-agi i sɛan d tasarut i sen-yeldin tewwurt n lǧennet, ansi jebden tazmert ad ɣelben mkul ccer di tikli-nsen. Nutni ḥemmlen Sidna Ɛisa s wulawen-nsen irkul. Ad sen-hedreɣ deg wawal Ṛebbi i 3 swayeɛ, dɣa ay d-inin d aya kan? Rnu-yaɣ-d kra lehdur. Kunwi ḥsisen tameddit-agi, ɛni tesɛam lefṛaḥ-agi i yettak Sidna Ɛisa i wid itteklen fell-as? Tesɛam laẓ ɣef wawal-is, neɣ tḥemmlem axir ad teḥsisem i lehdur n ddunit, ayen iqqar leflani? Sidna Ɛisa yenna-d, ad tesɛum diq di ddunit, lameɛna ẓewret, nekkini ɣelbeɣ ddunit. Ma d Yeḥya, akken izdeɣ di tmurt n Sbanya, yenna-d acḥal d abrid steqsaɣ iman-iw, amek ara slen at tmurt-agi merra lxir i yesɛa Ṛebbi fell-asen deg Ɛisa Lmasiḥ? Tmurt-nni 3 imilyunen medden i tt-izedɣen. Amek ara ten-sḥefḍeɣ nekk? Ila kan yiwen ubrid i wakken ara slen akk. Rradyu. Yeḥya iɛewweq amek ara yexdem. Issen d Ṛebbi i t-issiwlen ad yesseḥfeḍ awal-is deg rradyu i wat Spanya. Lameɛna netta weḥd-s, amek ara yebdu? Yeḥya imekta-d imeslayen n Sidna Ɛisa i ṭulba-s mi ten-iǧǧa ad iwli ɣer igenni, yenna-yasen ad tilim d inigan-iw alamma d iɣef n ddunit. Ad ken-tekcem tazmert mi ara d-yers Ṛṛuḥ Lqudus fell-awen. Icfa awal-nni ilan fell-as diɣen, imi illa ula d netta d ṭṭaleb n Sidna Ɛisa, ula d netta yezmer ad yesɛu tazmert-nni. Yiwen wass, akken yesɛa 17 n sna deg leɛmer-is, isefr-d 3 yyam di lbabur, yufa iman-is d ameḥbus di talmast n lebḥer. Ixaq, imi weḥd-s i yella, ur yessin ara acu ara yexdem s yiman-is tul n wass. Akken ibedd, imuqel ɣer lemwaǧi yekkat n wabwa, ibedd zdat-s yiwen urgaz, annect lɣul. Acu i tettxemmimeḍ akken ay aqcic, i d-yenna. Ma d Yeḥya, udem-is yuɣal d azeggaɣ, ur yessin acu ara s-yini. Xaqeɣ cwiya, i d-yenna, imi ur ssineɣ ara amek ara sɛeddiɣ lṭa weḥd-i lliɣ. Ṛwaḥ ad tedduḍ yid-i, i d-yenna uberrani, imi ula d nekk xaqeɣ. Ad nqeṣṣer cwiya. Dɣa sɛeddan kra swayeɛ lwaḥid, nqeṣṣren ɣef aṭas leḥwayeǧ. Mi ɛyan deg lehdur, yenna-yas aberrani i Yeḥya, ṛwaḥ ad tṣubbeḍ ar texxamt-iw, sɛiɣ kra ara k-iɛejben dinna. Dɣa isken-iyi ddabex yesɛan selsla fell-as, i d-yenna Yeḥya. Ɛeqleɣ d win ittḍeggiren di lɛab olympique. Aberrani-nni yenna-yi-d, aql-i lliɣ d champion olympique numéro 1 di ddunit. Yeḥya imuqel ɣur-s, ur yessin acu ara s-yini. Acḥal zzher i yesɛa ad ihder netta d yiwen imechuren annect-agi. Akken ibedd dinna, Yeḥya isla-yas amzun d ṣṣut i s-iqqaren, ḥku-yas i urgaz-nni ɣef Sidna Ɛisa, imi telliḍ d inigi-ines, imken ur yesli ara fell-as. Yeḥya yexleɛ. Amek netta ilan kan d aqcic, a s-iḥku i urgaz-nni imechuren amek Sidna Ɛisa ila d ameslak-is, ibɣa diɣen ad yili d ameslak-is i urgaz-nni? Ad ikellex fell-as. Xaṭi, ur izmir ara. Lameɛna Yeḥya ur izmir ara ad ittu ṣṣut-nni i s-iheddren. Imekta-d diɣen imeslayen n Sidna Ɛisa, kunwi d inigan-iw, ad ken-tekcem tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus, ad tcehdem fell-i armi d iɣef n ddunit. Yeḥya iṭaleb-as i Ṛebbi tazmert-nni, dɣa yeldi aqemmuc-is yenṭeq-d. Ferḥeɣ swaswa s wayen i yi-d-tenniḍ, i d-yenna. S tidet telliḍ d argaz imechuren. Lameɛna ad iyi-tsemḥeḍ ma ɣriɣ-ak kra imeslayen di taktabt-agi. Yeḥya ijbed taktabt n Inǧil deg lǧib-is, ibda ad iɣer imeslayen-agi. Lxaṭer Ṛebbi iḥemmel at ddunit, armi d-ifka mmi-s lwaḥid, iwakken kul win yumnen yis ur ifennu ara, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Mi ifuk lehdur, aberrani-nni yessers afus-is ɣef tayet n Yeḥya, yenna-yas: "Aɛṭik ṣṣeḥḥa a yemmi. Ur tessineḍ ara acḥal i swan fell-i imeslayen-nni, maɛac ara ten-ttuɣ. Nekk qelbeɣ rrbeḥ n ddunit, lameɛna acu i yenfɛen i bunadem ad yerbeḥ ddunit irkul, ma truḥ-as terwiḥt-is? Ilzem-iyi ad qelbeɣ tudert-agi n dayem i yettak Rebbi i wid itteklen ɣef Sidna Ɛisa leslak." Yeḥya ur ittu ara argaz-nni ilan d amezwaru ɣef i yeched. Deg wass-nni, ulamma yugad acḥal d abrid, ur ittu ara ad icehhed i wiyaḍ ɣef laman i yesɛa deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ad sen-yini amek Rebbi iceggeɛ-it ɣer ddunit ad isellek wid akk yumnen yis, iqeblen immut ɣef ddnubat-nsen. Deg ccehda-agi, Yeḥya yufa lefraḥ d lehna deg wul, la akk d tazmert ad iddu ɣer zdat deg ubrid n Rebbi. Tura, yesɛa 30 sna deg leɛmer-is, Rebbi isiwel-as i Yeḥya ad icehhed ɣef laman-is deg rradyu. Amek ara yebdu? Ccɣel-agi i s-ifka Rebbi ila am adrar ameqqran zdat-s. Amek ara t-isɛeddi? Ittwikteb mebla laman, ulamek ara neɛjeb i Rebbi. Abrid n lmumen di ddunit-agi d abrid n laman. Deg laman-agi, lmumnin n Spanya ufan lefraḥ d lehna, ulamma ddunit-nsen tewɛer. Di ttukla ɣef Sidna Ɛisa di laman i yufa Yeḥya tazmert ad icehhed i urgaz-nni imechuren. Di laman-agi ara yeddu ɣer zdat. Ṛebbi yebɣa ad ken-d-yefk tazmert-agi kunwi iḥessisen. Yebɣa ad ken-d-yefk tudert n dayem deg Sidna Ɛisa, ma tumnem yefka iman-is d lefdi i ddnubat-nwen. Dɣa mi tqeblem tudert-agi, ad ken-d-yefk lefraḥ akken ay tettkellem fell-as ula di leɛtab d ddiq, ad ken-isseǧhed ad tilim d inigan-is, am Yeḥya. Assiset, ass n tlata i d-iteddun ɣer lweqt-agi, iwakken ara teslem ayen yeḍran i Yeḥya akken i t-yeskellef Ṛebbi. D Ṛebbi i t-isiwlen ad ixleq Trans World Radio. D Ṛebbi i ikemmlen ccɣel-nni akken ittkel Yeḥya fell-as s laman. Mačči deg yiwen wass i d-iqeɛɛed Ṛebbi abrid zdat-s, ijerreb-it. Lameɛna Yeḥya iṣber, idda netta d Ṛebbi s laman, dɣa Ṛebbi ur t-iǧǧi wara. Ncallah, akken ara yili lḥal fell-awen kunwi iḥessisen iḍ-agi, dinna di tmurt n Leqbayel. Akken ara tebdum aseggas-agi ajdid. Err aḍriq-ik ɣef Sidi Ṛebbi, ttkel fell-as, dɣa ad ixdem. Sya ɣer zdat, nnuba n lexbar n lxir ur tettili wara ssebt deg yiḍ. Ad tili kan ass n tlata ɣef 9 deg yiḍ di l'Algérie, ɣef 10 deg yiḍ di Fransa, am ass-agi. Beṣṣeḥ, mazal nnuba n Ṣṣut n Lḥuriya ass n ssebt ɣef 12 ɣer 4 deg yiḍ di l'Algérie, ɣef 1 ɣer 4 deg yiḍ di Fransa. Ma ɛejben-awen nnubat-agi, ketbet-aɣ iwakken ad ken-nceggeɛ taktabt d leqraya n wawal Ṛebbi. Ketbet i boîte postale 102 38 Grenoble, France. Ad ɛawdeɣ s taqbaylit, tabwaṭ n tibratin 102 38 Grenoble, Fransa. Ad ken-ibarek Ṛebbi.